Bon, هذه c'est la deuxième partie يا سي شيشونك. Bon, بغيت نهضر لك على هذا الاخر كي قلت لك بلي l'Algérie, mais c'est pas seulement l'Algérie, le Maroc, كاع la Tunisie, كاع l'Afrique du Nord et donc كاع les pays arabes, ils essayent d'exterminer, ils ont toujours essayé d'exterminer les cultures هذو qui sont secondaires, si tu veux, hein. Pour eux, hein, ils sont secondaires, donc حبوا يديروا يمحوهم. Donc, je te disais بلي que l'Algérie, elle a essayé de faire ça. نتايا دوك راك تقول لي راك انا الاخر la télévision amazigh و on est libre, etc. انا نقول لك بلي بكري c'était pas comme ça. Donc ما على باليش نتايا est-ce que tu es au courant, parce que beaucoup d'Algériens arabophones ne savent pas l'histoire كيفاش بدات كاع كيفاش حتى جات باش اليوم on peut parler sur le, on peut même utiliser هذا le terme amazigh. بكري le terme amazigh هذا il était interdit تقولو. C'était في les années 70 كي تقول amazigh يحسبوك انفصالي, on le disait بكري. انا شفيت في les années 70 كان هذا le terme هذا كان interdit, hein. وباش نوري لك بلي interdit, je vais te montrer d'abord donc tout de suite ومن بعد après نعاود نولي لك juste un petit extrait باش تعرف تفهم d'abord كيفاش كانت الحاله تاع بكري باش تشوف بلي كان l'époque ils essayaient d'exterminer هذا كاع الاخر هذا. Eh ben, donc نوري لك juste un petit extrait تاع le joueur مغريسي هذا. مغريسي هذا il a joué la finale de la Coupe d'Algérie 77 تاع JSK contre النهد. C'était la première Coupe d'Algérie تاع JSK وتما اللي هذيك العام هذاك دات JSK championnat و la coupe. وهنايا نوري لك تشوف كيفاش un joueur يهضر على هذاك الماتش هذاك. Il a été interviewé par la télévision BRTV امازيغ تاع la BRTV وباش يهضر لهم على هذاك هضر على هذاك الماتش هذاك qui était un match donc qui est resté un petit peu dans l'histoire d'Algérie, تاع JSK, parce que c'était un match où la première fois la JSK لعبت la Coupe d'Algérie. Alors تما c'est la première fois, c'était que ça كان بومدين, donc بومدين كان في الستاد. C'est la première fois que القبايل, donc c'était les supporters تاع JSK, ils ont eu le courage de dire à haute voix إيمازيغن في الستاد, la première fois. Et ben le joueur هذا il exprime الاخر كيفاش حس كيفاش تحس كي سمع كانوا الناس يهضروا يقولوا يمازيغن. Et ben قال لك باللي كي راح يدخلوا كي راحوا باش يدخلوا في 5 juillet راحوا باش يدخلوا لل stade, donc كانوا d'abord في les couloirs هذوك juste avant باش يدخلوا للستاد كانوا في les couloirs هذوك juste avant يدخلوا للستاد. قال لك قال له لهذاك le reporter اللي كان ي interviewer فيه قال له كي سمعت قال له ديك الساعه اللي بدات هذه تاع ايمازيغن قالت لك وحنا من قبل ما ندخلوا سمعنا الناس les supporters في الستاد راهم يزقوا ايمازيغن ايمازيغن. هذه c'était la première fois. قال لك il a eu des frissons, il a eu des frissons, كان عنده des frissons في الاخر تشوك لحمو parce que تما c'était la première fois qu'on a pu يعني donc tu ressens تحس كي يقولها لك هكذاك, ça fait que tu ressens comment a été هاد la culture opprimée, parce qu'on essayait de l'exterminer, on essayait de l'effacer. Alors هنايا je vais te montrer هاد le témoignage هذا ونعاود نوليك تاع مغريسي. لا دينا كان اسمي نسم نشمر سميد في وش كل سميد, c'était en finale 77, juste من نكشم قلت مالني باش نكشم الستاد إميرت بومدين, c'était notre président الوقت اللي باش كانت سمكت la jeunesse كي تورا لكن كان دي يكشم ومن بعد نكون نسلا إمازيغان سني دفدات واش تيك كتاب زوري دفدات هذاك اللي tribune خان كيدي زبرا قلت كشبع على بالك لا زبرا قلت كشبع, ça fait des frissons à fond. تا واش دا تاكسي يعني. Bon, alors donc كيما راك تشوف كيما راك شفت هذا الاخر ال petite interview هذا اللي دارو مع مغريسي, donc قال له بليك j'avais des frissons وما قدرش ندخل للستاد كي سمعت هكذاك parce que اكسا à l'époque. كتسمع امازيغن, quelque chose d'interdit que tu l'entends officiellement dans un match pareil قدام le président Boumediene, c'était, il avait des frissons. Alors que donc اليوم كي تقول إيمازيغن يقول لك إيمازيغن في JSK, c'est quelque chose de normal qu'il est كيما كاع الاخر. Mais ça, c'était quelque chose de, parce que c'était un tabou. C'est pour ça هذا راهو يقول لك هنايا باش نفهم لك كيفاش كانت la situation. Donc نحكي لك على une chose باش تفهم كيفاش كانوا يعني خاطر هذه باش نفهم لك بلي qu'ils essayaient d'éliminer, d'exterminer هادو les choses هادو. Tu le sais pas ou c'est que حنا l'état تاعنا, le système تاعنا, il falsifie beaucoup de choses. على هذا اللي صاروا كاع les problèmes هذو اللي صراو c'est جايين aussi من الحكم تاعنا من le système تاعنا من le système arabo-baathiste d'une façon générale. كاع هذو les arabo-baathistes تاع كاع les pays arabes, mais هنايا حنايا spécialement de l'état تاعنا algérien, c'est lui qui falsifie les choses. Il essaye d'éliminer هذا les cultures هذو, il essaye de faire une politique pour les exterminer. وكاع اكسا à l'époque غير تقول les Amazighs يحسبوك انفصالي. Donc نحكي لك une histoire باش تشوف يعني comment هما اللي داروا هاد les problèmes. D'ailleurs, c'est comme ça qu'a dit حمشي 34, c'est comme ça qu'a dit Civic DZ et c'est vrai, c'est comme ça qu'a dit même, il y en a d'autres Algériens qui le disaient, que c'est que هذا le problème, il est venu du système. C'est le système اللي عاد يدير الاخر هذا. تاكير حنايا دركا dès que tu dis, tu parles d'amazighité, de Kabyle, de Chaoui, etc., يقولوا لك c'est انفصالي parce que هذوك الحكومات تاعنا حنا اللي من بكري كانوا يقول لك واحد اللي يقول هكذا il est انفصالي. Donc دخلت في هذا في l'esprit تاع العباد. Donc نحكي لك juste une petite anecdote على 80, en 80 كي صراو هذوك les événements في الاخر تاع la Kabylie. Donc في كاع la Kabylie, mais bon انا كنت في اكس في تيزي وزو وفي تيزي وزو donc اللي هبطوا كاع généralement القبايل و y a eu donc la grande bataille في تيزي وزو. تمايا كيفاش بداو هذوك les événements تاع 80, je sais pas الا انت t'es au courant, parce que beaucoup d'autres Algériens arabophones, ils le savent pas. Bon, القبايل على بالهم, les Berbères, ils le savent, même les Berbères تاع الماروك على بالهم ب les événements تاع 80 كيفاش صراو et cetera, mais les arabophones, ils s'intéressent pas au sujet parce qu'on leur dit هذاك c'est parce que les systèmes تاعنا يقولوا لهم هذا اللغه ولا la culture هذه n'est pas importante, اللي يهضر عليها انفصالي. Donc ça les intéresse pas, ils sont influencés par les systèmes. انا دوك نحكي لك على 80. Alors 80 كيفاش صارت صراو les mouvements تاع 80. Bon, les Kabyles le savent, c'est que مولود معمري الله يرحمه نهار راح باش يجي l'université تاع تيزي وزو باش يدير واحد la conférence باش يهضر على la poésie kabyle. ومن بعد l'État algérien, il a interdit ça. Voilà, دروك هنايا باين باللي الحكومه ما حبتش يهضر على la poésie kabyle. Donc tu vas développer, tu vas garder la culture هذه, ils le veulent pas. Si tu parles sur la poésie ولا la culture kabyle, ما يحبوش. Donc ils ont arrêté, ما حبوش ما خلاوش مولود معمري يدير الاخر هذيك. ومن بعد جاو après les étudiants حبسوا الاخر داروا la grève, داروا grève générale, داروا grève générale. ومن بعد après quelques semaines ولا quelques mois, je me rappelle pas انايا جا بعثوا لنا la CRS لتيزي وزو بعثوهم بعثوا un convoi لتيزي وزو راحوا الاخر les chambres تاع les étudiants, ils les ont matraqués كاع تيك على 4 ولا 5 تاع الصباح. ومن بعد بعثوهم les hôpitaux كسروهم كاع تيك, les ont blessés, بعثوهم les hôpitaux. غدوه من داك ناضوا الناس لقاو سماهم يجوا les ambulances من الاخر من les étudiants من les universités فهموا ce qu'il y avait. ومن بعد ناضوا الشعب ناض كاع الشعب. Après زادو بعثوا لنا le renfort تاع la CRS بعثوا les militaires تيزي وزو ناضت في تيزي وزو هذه في 80 من 20 افريل 80. شوف دركا يعني باش نفهم لك هذه une anecdote اللي عشتها انايا personnellement باش نفهم لك كيفاش الحكومه تاع الجزائر هي اللي راهي اللي دارت هذا le problème هذا. كي جاو الاخر انا هذاك le jour هذاك le 80 كنت عندي, j'étais jeune, j'avais, je sais pas, كان عندي donc j'avais 17 ans. كي قضت هذيك, alors toute la journée من الصباح حتى الجويه 4 هكذا وهي الاخر la bagarre مع la gendarmerie ومنايا. وانايا جوهت كنت ساكن في تيزي وزو، جوت vers هكذاك 5 heures هكذا، حبست كاع la bagarre هذيك. وانا كنت ساكن dans un quartier في تيزي وزو، ورحت باش نروح la ville باش نشوف كيفاش ولات la ville هذيك، خاطر la bagarre كاع صارت في la ville، باش نشوف يعني les dégâts اللي كاينين، j'étais curieux. Donc كي حبست هذيك la bagarre، ça y est، ça s'est calmé، كاع الناس رجعوا و les militaires بقاو كاع في la ville، la CRS. انا رحت باش نروح، خرجت من ال quartier تاعي وراح باش نروح la ville باش نشوف كيفاش ولات la ville هذيك. Au cours de route، juste غير خرج شويه من ال quartier تاعي، لقيت هكذا des militaires في الطريق، ومن بعد واحد ال militaire يبرح يعيط لي، يقول لي رواح. J'étais obligé نروح لعندو. كانوا في الطريق كاع هكذا des cailloux، الحجر، un peu de tout. قال لي درك لا ترفد هذا الحجر هذا، قال لي لا تنقي الطريق هذه، نحي هذا الحجر هذا ديرو à côté ولا برس، نحي كاع الحجر هذا اللي راهم في الطريق. J'étais obligé، c'est un militaire، تما غير les militaires. بديت نرفدهم، ومن بعد après بدا يضربني، il m'a matraqué هذاك السيد هذاك. OK، ومن بعد après حبس، ومن بعد انا j'étais continué، كنت نكمل باش نحي هذوك الحجر هذوك، ومن بعد après هربت. وانا juste هربت، دخلت لواحد الطريق dans un tournant، دخلت واحد الطريق، وكي دخلت الطريق هذيك الاخرى لقيت droite à gauche des militaires، لقيت des groupes de militaires à gauche، un groupe de militaires à droite. ومن بعد رحت باش تسمى كي لحقتش لقيت des militaires، après ما حبست، ما رحتش بالجريه، ما كنتش نجري، j'ai arrêté ورحت غير juste نمشي normal. و juste devant، قدام واحد un groupe de militaires، كانوا en groupe دايرين هكذا. و alors انا juste قدامهم و juste direct مور واحد ال militaire، un militaire تسمى كان واقف، وانا juste غير dans un groupe، وانا juste موراه، و juste لحقت لعندو، هو كان بالظهر عليا، دار marche arrière، مشى marche arrière وراح باش يضربني ب un coup de pied. ومن بعد هو راح يضربني ب un coup de pied، انا هربت. ومن بعد قال لي حبس، حبست. قال لي قول vive العرب، قلت له vive العرب. بعد خلاني رحت، قال لي روح تروح درك. يعني هذه جبتها لك باش نفهمك باللي تسمى الحكومه تاع الجزائر اللي قالت لهم هذوك les militaires اللي جابوا هذوك les CRS بلي رانا نكرهوا العرب ولا les autres Algériens. وهذه c'est faux، هذه c'est complètement faux. القضيه بدات ب la poésie تاع واسمو تاع مولود معمري، وهما داروها لنا قضيه racisme ولا régionalisme. اي هكذا اللي بهذا la politique هذه اللي داروا لنا هذا المشاكل هذو. Bon، درك هذه جبتها لك باش القضيه هذه جبتها باش نفهمها لك هكذا. دوك نشوف الا مازال عندي الوقت ولا ما عنديش. Donc je suis obligé d'arrêter هنايا ونزيد نكمل لك une suite باش نكلم لك على l'écriture، justement على la langue.